pour vous répondre, le concept de prisonnier politique n'est pas un concept juridique. Je préfère parler de présomption d'innocence. C'est ça le problème. Deuxièmement, donc je l'ai dit, je vais le répéter, on a l'impression qu'en Arménie, la présomption d'innocence n'existe pas. Ça n'existe pas. Ça n'existe pas. Voilà. Le peuple a déjà jugé. Enfin. Donc on est en train de faire un procès parallèle. Qui finalement n'a aucune importance. Voilà. Deuxièmement, le texte de l'article 300.1 ressemble beaucoup à une infraction politique. C'est-à-dire qu'il est évidemment, comme on l'a dit, imprécis, donc il n'est pas conforme à la Constitution. Mais le problème, c'est qu'il nous rappelle les infractions politiques du 19e siècle. Qui sont aujourd'hui interdites en Europe. Les infractions politiques sont interdites. Elles existent encore dans certains pays africains. Voilà le niveau auquel aujourd'hui l'Arménie se place. Դուք նշեցիք, որ հարցը իրավական հարթությունում արդեն վաղուց լուծված է եւ այն ավելի շատ քաղաքական ենթատեստ ունի։ Հիմա այս պարագայում որքանով է հնարավոր իրավական հարթության մեջ պայքարել եւ արդյունքի հասնել։ Որքան ժամանակ։ À quel point il est possible de se battre sur le champ juridique? Je vais vous dire, c'est un procès passionnant. Ես պիտի ասեմ, որ դա շատ մեծ զգացմունքային process է, շատ զարմանահրաշ process է։ Malgré la souffrance, malgré les erreurs qui sont en train de se commettre, c'est un moment historique, Բացի այն դժվարություններից, որ այն մեջ կրում է, բացի մարդու նկատմամբ տվյալ տառապանքից, որ նա իր վրա կրում է, սա պատմական դատավարություն է։ Je ne peux pas vous répondre. Չեմ կարող ձեզ պատասխանել։ Ça me rappelle les grands procès de la France ces 200 dernières années. Այս դատավարությունը ինձ հիշեցնում է ֆրանսիական մեծ դատավարությունները, որոնք տեղի են ունեցել նախորդ 200 տարիների ընթացքում։ Et on a besoin des grands procès. C'est grâce aux grands procès qui ont eu lieu pendant 200 ans que se sont construites les libertés publiques en Europe. Պետք են այդ նման տիպի մեծ դատավարությունները, նրանք կուլմինացիոն կետեր են, նրանց շնորհիվ այսօր 200 տարի հետո մենք հասնում ենք հասարակական այն ազատությանը, որը ունենք։ Alors de cette bataille, je ne sais pas, ça dépend de plusieurs facteurs, il y a plusieurs facteurs. Այս ճակատամարտի ելքը ես չեմ կարող ասել, դա կախված է բավականին մեծ քանակով ֆակտորներից։ Le premier, c'est la guerre des juges. Առաջինը դա դատավորների պատերազմն է, qui va commencer. Որը պիտի սկսի, je l'espère. Ես հուսով եմ.
et que les juges indépendants vont remporter, vont gagner. Եվ անկախ դատավորները հաղթանակ կտան։